Praise the Lord. Hallelujah. Isor ke dhanyabad di ase. Aro Isor pra yate ahi dia tu ami laga sapna te bi thaki kena thaka nai. Yate Uncle Onen aro Atia kha time pra, poila pra, ja sal pra ami ekbar ami bi yate ahi kena ase hoina. Tai jun logo koise hoile bi tai jun pra time napai kena aji ami khan ani dia tu tai jun ke bi thanks di ase. Aro moi tu moi la kotha pra Nagamese ulabo na Mongsi ulabo, etu apni khan pra choose kuri kena lobi de. Aro moi yate moi laga life testimony dibole tu moi tu Sema ase. Aro Sema maiki hoile bi Isor pra moi aho kotha tu janibole dishe. Aro moi yate ahi kena 15 years hoishe moi Chungtia te thaki kena. Enka kuri kena moi first time te tu hoile bi Isor ke najani kena thakishe. Moi ye jana manu nishina moi thakishe. Hoile bi yate Chungtia te ahi kena Isor pra ami ke matishe. Aro 2014 sal te revival ahishe. Etu time te moi healing te jaishe. Moi bimar ekta thakishe. Moi laga pet tu eman bikhai aro kam tu kuribole pare, hoile bi yate mota khan bi ase, hoile bi mota, sorry, kura ase, white discharge tu bishi jai thakishe. Enka kuri kena moi Isor logo prarthana kuri kena moi bi healing te jaishe, hoile bi healing te tu moi faith nai tu na, moi thamang na thaka para Isor pra etu te healing dia nai. Aro revival khatam hoi kena moi etu speaker pra enka ekta deacon ekta logo koi kena thakishe. Toi tu hodai Isor pra apni ke sembe dishe, etu pra apni tu hodai toi laga mota duijon manu laga bimar manu laga ghor te jai kena toi laga hath uthai kena prarthana kuri kena berai de enka koishe. Hoile bi moi laga faith tu nai aro moi aho kotha pra moi prarthana kuribole najane. Etu pra moi la kotha pra kinka bi prarthana kuri thakile bi moi manu pra nabujile ami tu nohobo koi kena moi ekla pra moi Isor la kam nokuri kena ahi thakishe. Etu time te moi laga life tu ek din ek din ami khan hajira kuri kena kha manu ase. Etu time te ami khan eman dukhia time ahishe. Enka kuri kena ami dukhia time te thaka tu mota bi modu khai kena thakishe, tas bi kheli kena thakishe, tamul aro biri bi tai kono nakha la nathaki kena thakishe. Etu time te moi Isor logo prarthana kurishe. Aro moi morning te church te jai kena prarthana shuru hoishe. Hoile bi moi thana la te nokuri kena moi mongso te thakishe. Etu time te aro enka kuri kena rati te mota logo prarthana kuribi ahibi koi kena prarthana kura time te ekbar prarthana kuribo aro duibar kuribo enka kura time te kiman bi prarthana kuriyo enka bi koi thakishe. Hoile bi moi laga mon te tu prarthana kuribole tu unit tu dia ase na Isor pra, etu pra moi tu ani prarthana kuribo ahibi koi kena thakishe. Enka kuri kuri kena aha moi jun tu bishi ghor te dukhi ahishe. Etu time te moi Isor logot prarthana kuri kuri kena thaka time te moi jun bacha duita choto hua time te moi eku bera bole na pare, tai ekla pra ani thakishe. Etu pra moi Iman dukhiya thaki kena moi, ite moi laga bacha bi dangor hobo na, etu time te moi bi, ami khan service te tu jabole na pare, position nai. Etu pra moi bi kheti hoile bi kuri kena ami pra ki Isor pra moi ke blessing dibo, ami pra manu logot bi sharing kuri kena thakibo koi kena moi prarthana kuri kena thaka. Ami khan Chungtia manu khan tu khira lagai thake, etu time te moi khira lagaishe, ek saal khira lagai kena moi khan rasta te uthi kena khira bikai thakishe. Hoile bi moi mangso phale kuri thakishe to, etu dukhiya pra Isor pra moi ke matishe. Eki logo berai kena moi laga khira bi, tai khan laga khira bi iman bhal pra thakishe. Hoile bi manu laga khira ba iman loi jabo, moi tu kitiaba tu bikhabole tu bi napare kena thakishe. Moi ahi kena kandishe, kandishe. So, ami laga khira tu kiyo hoishe, manu laga khira tu kiyo hoishe? Ami mangso phale etu bikhaishe naki, enka Isor logot prarthana kuri kena. Etu laga rati te tu, aro etu laga din te aro jai kena bikhaishe. Moi laga khira tu first khatam hoishe. Prarthana te tu takot ase de, ami khan, sathi khan, baba ma khan, aro kunba Isor najani kena thaki, baba khan Isor jani lobi, aro prarthana hi kurile bhal ase, prarthana te takot ase, aro moi laga life tu bishi, moi 15 years yate thaki kena thaka tu bishi, kobole tu bishi ase, hoile bi moi kitiaba kunba kunba short te aro enka kuri kena moi laga mota bi life change hoishe. Enka kuri kena tai church te first, tai first te ja tu mission board te member ekta thakishe. Enka kuri kena tai life change kuri kena aro choir te bi thakishe. 7 years choir te thakishe. Enka kuri kena pa tai life change kuri kena thaka time te aro etia Thanakar te ase. Enka kuri kena time te etu saal moi jon ghor banabole bura buri khan la ghor poila tate thakishe, etu pra moi jon bi thak ghor banabo koi kena program tu kurishe, hoile bi poisa nai, hoile bi etu RD phale 1,30,000 aha tu moi jon bi etu taratari kam kuribo, ghor tu banabo koi kena, banabo koi kena program thaka time te moi jon ghor te bi joma kura nai, enka kuri kena etu 2024 January 1 para ite tak ami taratari kam kura ase, Chungtia manu khan, ami khan laga neighbors khan sob jani ase. Hoile bi dukh sukh kuri kena kam kura para Isor para ami khan bemar kuri dia nai. Isor logot moi prarthana kurishe. Isor, ami tu ghor banabole ase. Ami ek taka bi nai, kinka kuribo koi kena Isor logot prarthana kurishe. Isor para moi laga sapna te, moi laga mota moi jon suba ekta ponds ekta ase koi kena tate joma kuri kena tu nai, bishi tu nai, joma kuri kena tu nai. Hoile bi mati bhitor te chanda te pani tu enka ulabole di kena moi jon Virginia daba te pani ulabo, loi jabo, pani ulabo, loi jabo. Paishe sapna te, etu para mota toi shisa no, shisa tu pulo, Isor para moi ke sapna dishe. Isor para moi jon tu joma kuri kena nadibo, hoile bi moi jon aji aji, aji aji lobole tu tai para dibole ase. Tui dukh nokur, mon dukh nokuribi, koi kena prarthana kuri kena aha nishina. Ite saal moi jon laga hat para banai kena, dunia nishina tu nai, dunia tu khar nishina, tu khar mi tu nisla nina, michining la, itpan tu nisla, akis laiban nung lao jam chao tu ba wa, ye phenda kar ni hajira wala khan nishina tu. Moi tu iman Isor laga kam tu ulur la, iman dangor Isor laga. Inga kuri tu moi, itu sal tu moi, ek din dui din tu moi tu Isor ke moi laga prarthana kuri kena thaka time te yate aji yate ahi kena kobole Isor pra time dia tu iman thanks dia ase. Enka kuri kena moi toh moi laga hajira bi jabo para nai, mota para tai ekla para ghor bana ase. Aru moi toh showroom bi lagibole bi tai mistri ami jukali kuri kena kura ase. Enka time te Isor pra moi jun ke takot dishe. Takot di di kena aru poisa bi kunba pra ami khan laga chungtia manu khan, dhoni khan laga mon te ami khan morom kuribole tai ke, tai pra Isor pra tai khan laga mon te di kena ekjon pra ghor banabole ahibole para nai kena jaha khan ani diye. Kunba tu mangso khan kinibi koi kena poisa diye. Kunba tu etu kinibi koi kena poisa 10,000, 20,000 tak ami khan moi jun ke di kena. Moi laga ghor banabole para tu Isor laga kam ase de. Baba ama khan thaka khan tu mota khan thakile Isor janibi de. Isor janile, mota maiki milai kena Isor janile. Ami pra para nai, ami pra tu, ami tu parishe hua nai de, ami pra aro hua nai. Mota maiki Isor jani kena, mangso phale bi, atma phale bi kam kurile, Isor laga blessing tu dangor ase de, enka kuri kena moi laga kotha toh pura yate thaka khan logot janai dia ase, Isor pra sob blessing dibi. Praise the Lord. Praise the Lord.